Gapu itinabayag nga epekto ti habagat iti probinsya ti Benguet nalungtot ti kaadwan anateng bayat na apektaran ti kalidad dagitoy anang ipababa iti presyo da or presyo da. Aging kay tama na rimaan ti monitoring ti Department of Agriculture kadagiti apektado ang Manalon. Awan mo ti oversupply ang monitor ti ahensya. Ada update di Jezreel K. Lapisan. Parikot dagiti Manalon ken disposer ti Benguet Agri Pinoy Trading Center ti bumababa a kalidad dagiti nateng gapo iti mano alawas a panagtudo. Sigun iti farmer ken disposer ani Manang Lovely nalungtot ti kaadwan kadagiti nateng wenno nalakan a madaddadael. Innayon na nga iti agdama adulat ta dagiti saan a malako a nateng gapo ta saanen a napintas ti kalidad da. Manmano nga talaga ti mailako ditan uray no nakastoy ti presyo nga mayatan awan ti mailakon. Tana lusaw dan. Numot ada ti lumsot ibaklod dan. Tano apan iji babagamin nga papanan na ibaklod da tana lusaw. Iti kaudyan ang monitoring ti Department of Agriculture Cordillera, kinunada nga awan tinabati wenno nabigatan anateng iti baptisi. Malaksid laeng iti repolyo, gaputan nabati ti 148 metric tons asaan ang nailako iti kalman, kanti 36 metric tons a patatas. Namnamaen da ang mailako amin dagitoy ita nga aldaw. Inyunay unay damat nga awan ti oversupply kadagiti nateng iti agdama. Yung mga hindi nabentang mga carrots or yung mga natapon na ay usually nang dumating na sa trading post, unwashed kasi ang mga yon tsaka buhos, kaya along the way, uminit na yon. So, may mga nalulusaw na, and then yung mga traders, mas prefer nila yung mga wash dahil nga hindi siya nabenta, na-slip pa. So, the last resort na ginawa na ng farmers natin ay ibalik sa farm. Kinananamot nga adda dagiti sumagmamano anateng ang imato ti presyo na kas ti repolyo. Bayat abim mabati presyo ti Chinese cabbage. Nagtali na udmet ti sigud a presyo ti carrots. Kabayatan na agtultuloy dagiti tulong nga ipapaay ti ahensya kadagiti apektado a Manalon. Pakairamanan ti panangipasigurado da asilulukat ti market linkage dagiti Manalon paturong kadagiti aggatang no sa dino ti ahensya ti mangitulod kadagiti nateng iti merkado iti ruwar ti region. Malaksid iti dayta adda dagiti kadiwa iti daduma a region a pangiturturungan da kadagiti produkto dagiti Manalon. Nangituding damat ti help desk kadagiti trading post tapno as asidag aturungan dagiti Manalon kan traders no adda mapaspasaranda a parikot. Sila po yung tumitingin din sa mga unsold na especially carrots. So last week, meron mga unsold, and then kahapon, yun po yung tinulungan natin yung mga farmers na mabenta yun through our networking with our agencies, partner agencies. So tayo na po yung we volunteered, the office volunteered to wash and sort yung mga nakikitang possibility na itatapon na naman. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.